Meic guayna ta Ravguangc zanc khou rui chaengthuan riu e. Rey tap tap mak khou kapwm kaganv gaymei, tingnei gaymei tiiloumei Ravguangc ta daina thungc ku e. Kumna aneimei khou guang bam gaymei, apui apu swmei, arup aren swmei, atuang leader swmei azuh ruina heikumhmei tuang kaganv hei chin kamei tuang ganv khou kaniw tuang taanv titmei azuh ta chaklou mana khatni swnuh ryanramei azuh ta chaklou mana, kaniw pumc khou nungai makmei azuh nai bam sini, taanv titmei azuh nai bam sini, nzianmei rui ngamlouna hei tuang ganv hei guang laa tow chaplou ni ding e, suaihiam tiilou ni ding e twna BYF tuang youth nunc khatni leaders guay tei ni mpeyna thuanc kumei tuang e. Kumna kaniw tuang ngammei kasang hei cooperation hei ni kumna mpeyna kaganv kaganv khou tiilou ding e. Kumna send off tuang hei tuang decoration how gayna duan chuyna duanlou bammei ni aniu tuang phuam BYF guay ruina kaniw ruina ryanramei tumei zangmei ryanrana zingbangc hei tingsaek sina kumna kaniw tuang ramzian tei utlouna kumna kasiamh chuilou ni ding e twmei tei kaniw lungc thu kazauhna kasiamhloumei tuang the. Meic ram rammei tuang baihbaihmei tuang church khang suang hei aram hei lungcsi de, aniu tuang phuam hei ni mpeyna lungcsi de. Kummei sw ki baihbaihmei tuang church tuang khwan de thu youth tuang fund khang kaditna si zauclou o, ramh ge tei hei zu e twmei tuang rate hei nai bam nuhmei tuang e tiki ai ruina kumna zauc guangmei nunc khou kumna suatmei ta thu chakhwang swlou ni ding e. Aniu tuang youth pang khou thu na khatna thanmei tuang kummei tuang gaymei taanv taanc pat nina bammei khang thu aniu chakhwanglou ni ding e twmei khou ta kaniw tuang mun, kaniw tuang youth tuang potchei guay hei BYF tuang potchei guay kumna silou piuloumei tuang the ta kaniw lupa khatna se sikina se kaniw charge lou mak ding e. Kumna kaniw tei ni mpeyna thuanc kumei tuang the, kaniw tuang ramzian ta thu ai khang dat ngam ni tuang ramh khe, kaniw tuang ramzian ta nzianmei tuang pou hei kumna ai phungcna bam puni the. Kumna suan guang kamei lungc khou ni mpeyna kaniw gay taanv taanna masei baihbaihmei suan guang kamei khou ni kumna hei tuang gaymei tuang taanv hei mpeyna taanc bammei ta howlou pi ganv bammei zaeng gay e. Kumna ta guang dammei ganv khou ni hei khang suang bu layna taanc chuyna taanc gut ngam khang cooperation tii ngam khang nangniw ruc khou ni Ravguangc tuang suaihiam gaymei, pumc gay rih gaymei, panty lungsingmei thauna tei Ravguangc rui haploumei sw kandiu twmei ta atuang phuam khou ni ai ruina kumna salou nimei tuang the. Kumna kathumhmei khou ruina atuang kaikhunc, ai ruina thiam khou ruina lungccham guangmei atuang kaikhunc apu ning nunc aswn rey nunc kaniw guay ruina ni mpeyna kumna athian zianna kadanna kungna lungclou ding e. Kumna kaniw guay tuang ram kadanv tei kumna mpeyna makumhlou pi ganv khou mpeyna zaeksimei nzianmei hei ta patloumei ganv khou kumna meic lungning naumei azuh ni ganv the. Kum sw ki kumna kaplou riu kaplou e ta pat ta khou dap punina khwan bammei kam khat ni nai the. Kumna ai kumna nuhmei kam control swna kumna sa kei ni. Kumna kaniw tuang ramzian hei mpeyna nzianlou ding e. Kumna asei nganvmei lungc khou azanc si kaw suakna lungclou mak ding e. Apu ning nunc ni manu kam kadanna ngana ta kumna taw nganv kaniw ruina care swlouna kadanna lungclou ding e. Kumna aniu guang dammei nunc kini apu ning nunc khang suang sini gay hianna kadanna lungclou ding e. Kumna send off tuang engagement lou kahowlou the twmei ganv khou rui kahowmei kaikhunc khang kage naimei tabui tabui guay hei aniu ruina mpeyna ryanramei tei ryanra lakmei tei chaklou mana kumna kaguayna nzianmei rui ngamlouna kumna mpeyna kadanna swlou ding e. Kumna akai kaikhunc tei ni mpeyna daina thuanc ku e. Kumna apui apu tei ni mpeyna thuanc ku e. Kanei ruina ryanramei azuh lungcriu tei, life challenge azuh lungcriu tei kum sw ki na ta thu kasiamhlou ni ding e twna ai ramei meic rammei hu khou kaw tap tamei lun khou ngam mak khwan sini lairik na si, Bible lu buk na si pa pat thayna meic rammei hu khou dingthau ngam khang kanei ruina kasiamhlouna bammei ta apui apu tei ni kumna daina thuanc ku bi tuang the. Kanei ruc khou ni Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei sw kaniw kanei ruina mak sini ryanra sini makmei lun ta tii utlou mana kage naimei kaguay ta kumna provide swlouna tiilung zu zulouna lung tiilungclou ding the. Kumna apui apu tei ni kumna ina daina thuanc ku bi tuang the. Kumna la katina sa haplou nimei ruina apou bung sa kamei khou ta ai theological training tatmei ganv khou ha Support kaikhunmei tuang 50% hei support phang e, 50% hei thu against opponent khou bammei tuang the. Kumna hei lung khou ta ai ni sa patlou kan ni sa ta thu, yes ti yes, no tu no twmei za ta ngam khang nuh e twmei khou ta kalummei le ni kazauh the. Kumna tagutmei tuang the, tagutna support katang thang thu mpeyna support hei phanglou dat the. Kumna Suanlun si THM hei luaina bammei, luailou datpui tuang the. Hei tang khou ha, ama ministry hei mata khat kazauhlou the. Hei tang khou ha kaikhun khou ha mpeyna, kalang khat ruina support sw, kalang khat ruina secular bak khat ni gut dam mak nuhmei twmei khou ta mpeyna kaganv kasek thu sw malou the. Kumna secular tuang, THM luai tanmei tang hei ai B.Ed hei ni takaina luailou da re, D.Ed hei ni luailou da re, kummei tang hei MA hei ni luailou da re. Hei ta ai secular tuang taanv hei la ni e, ramh mak ge ti tei service sw ni twmei tuang motive khou thu gut tuang ramh mak ge. Kum cho tiki degree hei mpeyna kandih tuang ningting ni mak na nuh mak ge. Kumna dingthauna latsanmei ganv khou, masei luan tin tatmei ganv khou hei theological tuang knowledge na hei ni nuh mak ge. Kummei zaeng ruina secular degree hei ni kumna kasek la kualou dat the. Hei tang lung khou, kumna kasek ruina thu pat pat gut gutna kapitna sw bammei khang ta ni howloumei ni nai the. Kum tuang ramh mak ge, atuang calling hei maan mak ge, ministry hei ni nuhmei kam asa mak khou personal ministry hei ni sinthau nuh khang twna ai kalummei le kazauhna ni kumna huayneina bammei tuang e. Kumna kaganv hei engagement tuang kaganv hei tina se zei pat lana, hei wedding hei zei pat nuh e sa ta thu aramh khou, a region mei atuang leaders guay lena, katina se mata khat ni se kalummei cham, kalum chammei ganv hei la lana, hei tuang ministry launa bam khwan sini lan pat cham khang twmei tuang plan hei thu nuh ta thu marriage hei tina zei pat khang twna thu karam ran sina thu karamlou the. Kum cho ki, rav rui ningmei khou tei kumna gay ni tuang nai ti khwan ti twna kumna dui gut dammei tuang the. Kumna khwan sini atuang ministry hei duina bam, katitna bam khwan sini ai ruina tanina bammei, karamna bammei hei green signal hei ni kumna guangna bammei tei nai the. Kumna taanc pat nuhmei tuang chaeng ni katitna hei naina bam the. Kumna ruprian biak thang rui ni mpeyna support swlou nimei tei ni azuh naina bam the. Kumna thowkumhmei khang missionary khang, thowkumhmei khang pastor khang, thowkumhmei khang katuang katuang gift Ravguangc ruina bai baina tiilou e. Hei lung khou ta akhou swna ai ruina chak patmei hei akhat nai e. Kumna akhou tiiloumei ki thu ai ruina maansei kakhat khang tii pat nimei tuang ha. Kumna ai agaeng swna ni sa tuang ramh ge, ai maansei khang gayna talou e na ni sa tuang ramh ge. Akhang mak bam se khang khat ryanramei ta howmei ganv khou, mpeyna zauc ngam makmei tuang mak bam se talou nimei tuang hei mpeyna nai e. Kumna ministry tuang luan khou sa e tei association bang khou tabui khou bammei ganv khou tumei khang thu mpeyna kaganv kathuicna tatna kaikhut naimei ganv khou tatna, travel swna tat bam khang hei mpeyna kumhmei tuang ni nai e. Kummei zaeng ruina personal ministry kum kaganv kaganv khou ai ruina ngammei lungc khou taanc nuh khang hei kumna widow tuang ministry hei sammei pui nunc khang katitina khwan sini kumna taanna kaganv katina khwan si rey patna kalum chammei ganv na sini hamhmei tei encouragement, consolation tuang latkaeng katitina si sana kalum tuang chammei ganv hei kumna laa cham nimei tuang ganv khou ruprian guay ni financial support swlou nuhmei ni swlou puni tw bammei ni nai the, prayer support swlou puni tw bammei ni azuh nai e. Kumna hei tuang taanv hei ha zaihmei lungc khou ni taanc pat khang twna kumna karamna ningna ni kalumna ngam tuang the. Kumna corona rui tabui rui kaganv hei ni mpeyna sw katuakmei khamnammei ni kakak khou tei guanglou ka the, plus secular tuang degree ni kase ai kumna laalou ta the. Mei ganv khou ta kaganv kasek thu ai ministry tuang break hei laalou kan the. Kumna thowkumhmei rui thu ai rav taanv taanc na zih lung tuang the twna ning bammei ni nai nuh the, ning ni ning biu the. Kum sw ki ai kaganv kathuicna arasuai hei ni kat gutlouna bam the, Ravguangc tuang taanv hei taanc na khang twmei hei kumna karamna bam e twmei ta kumna saloumei tuang the. Kala ta Poubung ruina sa kamei ta training tat nimei ganv khou ha tii tat mak khang thu karammei the kaniw ha. Line baihmei khou diu nimei na thu kaniw karamna bammei kaikhutmei kasek thu nai the. Kum sw tiki ai ruina tanmei ta kan de twmei khou ta kumna tatlou tat tuang the. Kummei ganv khou ha kadak dak khou thu kumna khou ta misunderstanding naimei kakak kadu kaikhut rak khou support swmei khou ni taban nai e, sw makmei ni taban nai e. Hei kak khou tei kumna patlou kummei tei kamei ruina tina patlou tina the. Kumna ai hei meic rammei kaikhunc kumna tat thu, sw chuyna sw thu twmei ta 100% thu phang mak ge. Kumna financial support ni sw chuyna swlou bam de, kalum ni kalum khalou bam de, tiki thu, tangkhay hei nang hei thu kumna discourage swloumei ni nai the, kum sw tiki hei guay ta ngamlouna ai degree katinna se kumna luailoumei tuang the, kumna taanv ni taanv gut puni de, tumei gaymei hei kumna khay khang mak ge twmei ta alung ning e, kumna mi bam ni, tabui bam ni, aniu rui tatlou tatloumei bam khou tei Ravguangc tuang taanv hei daina taanvmei ta ramh mak ge, Ravguangc rui expect swmei kamei kamei ngammei bu khou, katuang katuang capacity lung khou katit titna bam khwan si taanvmei ta Ravguangc rui kawmei tuang e, kum zaeng ruina. Kumna ministry tuang na khat ni zayna sinthau ngam khang hei mpeyna kalung kaluailou dat tho twmei ta kumna salou nimei tuang the. Kumna atuang theological tuang journey lung khou hei apabung rui sa kamei tu kumna kasek ruina gay the, kasek ruina gay mak ge na kumna khat bammei lung ta mata khat hei ai gap nailou khang sw the, BTh second year luaina pat bam khou ha, kummei ganv khou ha. Ai ganv khou ta ai matriculation luai rap twna tatmei tuang the, kummei ganv khou. Allow sw twpui zaeng khou ruina, gaanvsaekc rui ni tatna kumna sw bammei ganv khou gap hei patlou khang ku ni sw ting the, kum sw tikina, atuang pastor ruina zianna, kamei ruina, na ai nau ni nau tan e hei ganv khou Kerala khou bammei tuang e, kummei ganv khou ha. Kumna na ni na khou ai ruina kasw nalou dat puni the twna college na khou kamei ruina line laalou e twna BTh hei kamei ruina tii luai sinlou datmei tuang the, kumna atuang local pastor rui ni kumna daina thuanc kumei tuang the, kumna gaymei tuang taanv hei, hei kasuang bu rana karuh ku ni taanv sw tat dat dana taanv bammei pu swna lungc bam kandiu twmei ta kumna salou nimei tuang the, kumna tuang panty tuang lam khou kumna sana kathaina kasa bammei tu tei thu mpeyna nai e, nangniw dungcna bammei na ni saekmei le khatni dungc lianloumei ni azuh nai khang the, ai kumna sasam sasamna kumna luai sinlou kani di the, kumna sasui makmei kinggay makmei tuang nai puni nangniw rui kuaklou o, kumna cham nuhmei tuang nai puni mpeyna kumna nangniw tat patlou mak khou, hanlou mak khou, nangniw ruina cham nuhmei tuang, kage naimei tuang nai khwan di tei rav mana chamlou pu o twmei ta, dinclou pu o twmei ta kumna salou nimei tuang the, kumna ai akhat salou muhmei tei ni nai de hei, kumna atuang BYF nunc, atuang youth nunc ta kumna zianmei guay ta lat khatna ai kumna sa towlou ni e, mi kiu thu, thowkumhmei ruina thu, suan sa ni bam sini, kummei tuang taanv taanc pat ni bam si, akai kaikhunc ryanra e, taanc pat ngam mak ge twna. Taanc pat ni mana, zay pangmei azuh ni pat kan e, heikumhmei ta swlou riu, swlou riu twna salou ni. Samei thu, akai kaikhunc naina taanc pat tuang ramh mak ge. Engagement swlou the twmei nunc khou ta ruina phone khou nganv kalum guangloumei nai e, message khou kai kagaymei tuang latkaeng sa guangloumei nai e, kaipat swna tiguangloumei nai e, kumna engagement swlou the tw ta, Ravguangc gaymei khou lwmloumei kathuic rui, zianmei kathuic rui kumna kaniw tuang pochei hei ni zay mana, za mana tiguanglou e, kumna nangniw ni suan chuyna suan khang kumna kaikhunc tuang ryanra tei chaklou riu, lungning daihmei puipu mpeyna sei lou dungcna bam e, hei chumei guay ruina thowkumhmei rui ravsuai gaymei suailoumei nai e, thowkumhmei rui pochei tiiloumei nai e, kumna akai ruina thu kazanc khangna kamung hei rang bam namei tuang de, kum sw ki kaikhunhmei Ravguangc khou lwmloumei kathuic ruina hei tuang puarit hei gang duna, hei tuang taanv hei tii thuiloumei tuang e, kumna nangniw ni kaikhunc tuang ryanramei problem azuh ta chaklou mana, suan samei tuang taanv hei kungmei tuang mak ge, kalummei le kazauh mana, suan samei tuang taanv hei tagut khang karamlou o twmei ta ai rui zianmei akai nunc khou ni kumna sa towlou nimei tuang the. Thowkumhmei thu suan ni suan nina, akai ngam ni taramh geyna thei han bammei ni nai e, heikumhmei ta swlou riu khat sini, nang ruina suan ni bammei tu tei apui nunc, taanv taanvna guang bammei nunc ni the, pochei sin guangna bammei nunc ni the, kumna suanmei khang thu sangkuamlou ni ding e, suanmei khang thu zianlou ni ding e, kummei tuang taanv gaymei taanv thu aniu mak si talou ni ding e twmei tuang lungning daihmei rana kumna kapit patna bammei tuang e, kum zaeng ruina gaymei tuang taanv hei nangniw ni taanv pat khang kalummei le kazauhna karamlou o twmei ta ai rui ni zianmei akai na guay khou ni kumna sa, challenge swloumei tuang the, kumna khat sini kummei tuang mak ge, financial luan khang rui thu aniu rui kage naimei twmei khou kalumna thiammei khou kailam khang kalum tanna aniu hei khou tei lunggut bam khana de twmei tei kumna salou nimei tuang the, kumna tau thu ai rui zianmei atuang church khang lui makmei puat bam khwan sini, puat kalauna ningtow bam khang kumna tiilou ni e, kumna Reyliangmei khou church khang kumna tiilou ni the, kaneimei khou BYF khang tiilou ni the, kumna kathumhmei khou Women Society khang, kumna padeihmei khou Men Society hei lang tei mathang mathang kalum guanglou the.